Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini kita baru start mancing lagi guys. Dikarenakan hujannya deras, jadi kita cari tempat meneduh dulu ya. Jalannya kita bukan di sini. Dikarenakan hujannya lumayan besar ya. Ini juga ada rekan kita. Kita lempar di pot sebelah sana ya. Mudah-mudahan ada poinnya. Ini kilau kena pantulan cahaya ya guys ya. Oke, kita lanjut. Airnya keruh guys. Ini di atas kayaknya hujan lumayan lebat nih guys. Jadi terlihat jelas airnya keruh banget. Biasanya kalau air keruh seperti ini ikannya pada makan biasanya. Nanti kita tunggu hingga surut. Nanti kita turun ke arah bawah sana guys. Ini sekarang kita tongkrongkan di sini berdua sama Kang Boing. Lumayan bagus airnya. Guys, terdengar jelas suara sungainya. Oke, kita start di spot air kawin guys. Ini baru penggeseran guys. Udah ada trek perdananya guys. Kita sambil tengok-tengok kiri kanan jorannya sana guys. Sebelah sini airnya bening ya. Sebelah sana airnya agak kecoklatan. Nah, kita berada di spot air kawin. Ini di atas hujan besar guys. Jadi posisinya dari atas sampai ke bawah langsung terus ini guys. Jadi kita mancingnya di sini aja. Oke. Kita kasih jempol dulu guys. Trek perdana guys, kita posisinya agak riuh guys karena nggak menggunakan tripod ya. Ini trek perdana nih, kita taruh di sini dulu lagi cari-cari tempat aman nih. Ini agak kesulitan saya guys. Bentar guys. Guys, nyangkut. Aduh, nyangkut guys. Ternyata ikannya bawa nyangkut ini. Oke.
Alhamdulillah guys. Ya, ini guys. Yes. Main guys. Wah, mantap. Ya. Amankan dulu. Inilah guys, kalau mancing non tripod ya, jadi kita agak riuh. Sampai kesulitan guys. Trek perdana guys, kita lempar lagi guys, umpannya masih awet ya. Seperti inilah guys, kita lemparnya di sana, nah, jorannya di sini guys, jadinya di sini jorannya. Jadi kita tinggal nunggu getaran aja ya. Oke, kita agak oke guys, karena ini sudah tidak ada pergerakan lagi, kita mau cekedau balik kanan ya guys ya. Kita tunggu untuk paling lama 10 menit atau 5 menit ya. Nah, ini jorannya masih berdiri guys. Kita lemparnya di ujung sana yang ketemu air bening sama air keruhnya ya. Kita tunggu untuk 10 menit ke depan. Oke, saya Boy Angler undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Jangan lupa buat teman-teman yang baru kenal ya, salam kenal.